Sa semenn la, enn zour exsepsionel. Nou bann kandidat pe al lor zot premie date ofisiel avek Lambert e se Cunégonde ki'nn desid pou lev zot an douser. Regardez. Bonjour tout le monde! Leve, regarde kouma soley pe pet lor zot lonbril. Leve, ma fille, il faut se réveiller. On se réveille, bonne journée. Katarina! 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 Je ne veux pas la guerre. Non. Leve, ale. Sandy, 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 ma chérie, un petit du pain à la gelée pour vous. Regardez, j'ai fait la gelée là. Trape, trape, la, sa pou ou. Alors là, trop c'est trop, hein. Mon beauty sleep, c'est sacré. Zame mo lev dan sok koumsa, me mo panse ti enn bon zafer pou mo leker vinn for. E lazle la ti mari fad, fad, e li sok, sok. Bon! Zordi, zot pou bizin bat lakol avek Lambert. Zot kapav swazir ki aktivite zot pou fer avek li, dakor? Wi, me fer bien dan sir, hein, parski mo pou vey o grin. Pa pou fer tchomoloko, tousala, mo pa kontan. Alor, Grace, yer ou ti gagn penalite avek Lambert. Donk, se Sandy avek Katarina ki pou al lor date avan. Donk, zot bizin zwe pier, papie, sizo pou kone kisannla ki pou al avan la. Pier, papie, sizo. Pier, papie, sizo. Pier, papie, sizo. Bon, bah, Katarina, à vous. Alors, moi, pour mon date, j'ai choisi une activité qui va mettre mes atouts en valeur. Ah! Alors, Lambert, pour notre date, j'ai décidé qu'on allait faire des pâtisseries. On va commencer par ouvrir ce pot de sucre. Ferme la bouche, Dieu. Ah, je n'arrive pas à ouvrir ce pot. Tu peux l'ouvrir pour moi? Ouais, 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 normal. Tu peux l'ouvrir, le pot. Merci. Maintenant, on va devoir fouetter le mélange. On va fouetter le mélange. Fouette le mélange. Fouette le mélange. Fouette le mélange. Atann enn kou, atann enn kou. Ale, ramas enn kou. Tchou, eh, mo fini trouv fam ki mo anvi marye, mwa, hein. Aret konpetision la mem, arete, se ar li ki mo anvi marye. Drol lavi, ha? Mo inn bizin nouri kanar, mo inn bizin beke. Hein? Non, me pe al frekante tousala. Pa mwa ki mo, mwa, fam, mo bizin amenn tou zafer. Non, to bizin enpe gentleman. E mo inn fer seki mo ena, hein, pa expect mwa de bel, bel zafer. Eh ouais, Lambert. Eh, pa gagn organiz bel zafer, ok? Me mo fer seki mo kapav, ar seki mo kapav. Donk, to bwar kiksoz, mo ena kafe. Ah, ena kafe, ena delo, ena bwason gazez, to le bwar? Eh, gazez, korek sa. Ale, serye, mo ena zis delo de tout fason. Eh, pa ti ena 0.5. Ale, donn lame. Ouais, eh, ki ler pou gagn manze? Parski pa ti dir midi pou gagn manze, inn ariv 3 er. E mwa raze, mwa, hein? Ase, ase. Eh, pa koz koumsa, mwa, hein? To fou? Sorry. To gagn bate? Eh, pe teste mwa, ta? Pe teste mwa? Mwa kontan kan fer gaspiyaz, mwa, mwa. Sorry. Manze la, ki ler sa? Eh, to pa anvi trouv mwa raze, to pa anvi trouv mwa raze. Eh, mari beze sa, ta, kan mo bengne osi, zame mo'nn wet koumsa. Maintenant, au tour de Grace. Alors moi, j'ai préparé un petit pique-nique romantique. J'ai même fait des recherches, koumadir pou mo kone ki Lambert kontan manze e ki li kontan bwar, tousala. Et j'ai préparé des petits jeux, Ludo et Scrabble. Pff, mari rann sa fam la, bizin al an date ar sa la. Voilà, j'ai préparé un petit pique-nique romantique. Ki te ale rim? Mais non, non, ice cream homemade sa. Voilà, tiens, goûte. Goûte. Ta mari sale sa. Ki te ale amer. Ta mari sale, pa bon sa, ta. To pe esey anpwazonn mo garson, le seul, l'unique Lambert que j'ai. Mais, hein, manz to ice cream homemade, hein, manze. Lambert! Mo kapav ale aster? J'ai remplacé le sucre par le sel. Ah, ah, ah. Zot tou inn gagn lokazion gagn enn date avek Lambert. Maintenant est venu le moment des délibérations. Lambert isi prezan pou swazir kisannla dan zot pou gagn penalite en jouant le jeu de la barbichette. C'est parti. Sa tous twa la. Ouais, je te tiens, tu me tiens par la barbichette, le premier qui rira aura une tapette, je sais pas qui était, je te tiens, tu me tiens par la barbichette, le premier qui rira, c'est pas tapette, je sais pas qui, je sais pas qui, je sais pas qui. Kreve zordi, to mor zordi. Kreve, kreve, to mor. Voilà, Grace, c'est toi qui gagne pénalité. Donc voilà ta pénalité. Drum roll, kikenn? To bizin koup to seve, fi. Bien fe pou twa sa, ouais.